ei seda, amerikani seerunud kas ka. Kokat, jah. Kuidas siin töödetakse? No just on maitse olnud. Nuge. Nuge ei ole enam. Nuge, sööpla ei ole. Jaa, mul on siin. Ta võiks olla. Ma tulen nüüd. Ma tulen nüüd. Ma tulen nüüd. Ma tulen nüüd. Mis koloriid te olisite? Mingi metsa. Mingi raute koloriid. Nägite. Kas see oli see koht, kus te emaga koos käisite söömas? 37. aastal. Jaa. Aga seda ma ei tea Mis see toidupurs valmis? 13. Kuradu tosin. Ehkki. No, jätka leevad. Sõrgus. Miks te nugeli vaeva?